city of Gqeberha brings you Kunjani Podcast, where they conversate with the icons of Gqeberha about their life journeys, success stories, and childhood lives. With your hosts, Windvoel. My name is Windvoel. Miss P. Bulelani, and welcome to Kunjani Podcast. And Nele. Unjani Podcast. Conversation to educate. Good afternoon and welcome to Kunjani Podcast. My name is Windvoel. Uzithonga zithathu kwedini. Namhlanje siphethe igqudu eliqoqweyo. Ubhey wazidibili. Dixakiyo mandimqale njani ngoba uBonde is multi-talented. He's your radio presenter. He's your program director. Ugcwele nje. BK, and I'm going because you're well decorated. Kunjani, welcome to Kunjani. Good man. Yeah. Yeah, kuhle good man. Sibole uqini. Yeah. BK siyavuya kakhulu bekantu lapha ukuthi namhlanje. Kudala sikuzingela. Yeah, sikukhangela because apha Kunjani. Okay. This is a platform where we looked at icons zethu zalapha eGqeberha. Yes. And we looked at izinto ezinhle abazenzileyo. Okay. Xa sesizibona ke siyakhetha ke BK asithathi nje. Asiwoli nje. Yeah. So xa ukukhethwa ke ukuthathwa into phakathi kwabantu. Yeah. So now with izinto ezenzileyo ezinhle sibonile into ba asikwazi ungahlali nawe phansi. We want you to share with us your childhood. Yeah. Your highlights, the challenges, you know. Kwenzela into kuba njengesiko lalapha apha njengibona nawe imoto ethi to conversate to educate. Yes. Ngoba sikholelwa into ba kwincoko esinothi sibe nayo nawe. Sure. And looking at indlela oziphethe ngayo. Surely there will be something abantu abanothi bayichole kwincoko yethu nawo. Yeah. So if we may just ask nje uBK ngiyabona negama lakho ngiyalba ndichana kahle ngakuthiwa nguAdmiral. Yeah. Ulithatha phela yebo. Kaloku sinembuka eziluhlaza thi. Siyasiphandela. Ulithatha lo Admiral. Li brand ethile. Ay strong. Yakubanje ningaloyanga. Otherwise bangalifakela nje. Hey kanzima. Zingangena ithenda. No man sinomdla ukuthi if you can just take us through ukuthi uBK kubani iqala. All right. If umuntu nokubuza nje ngubani uBK ungathini. Yeah, uBK ngumfana waseBhofolo qala. Nzelele eBhofolo mina. Phamba ndizofika apha. Ndikhulela emission kwamfundisi. Oh. Yeah, ndikhulela kwamfundisi. Ngihlala emission. Ndihamba ke nohamba because beqesha loba kuthiwa umfundisi ubizwe endaweni ethile and then kube kuphakathi enyakeni so ndihambe ndiyojukulo ndawo sendihambe indawo ezifana noPierstein zonke indawo Somerset East bezihamba kuba utamkhulu wethu ebehamba ndikhuliswa ngutamkhulu nomakhulu mama nguNomonde ukhona uhlala kunye nathi apha eGqeberha but unfortunately ngela xesha ke kuba khomna wayesemncinci kakhulu so she had to come here ezindikhula azosebenza yaqonda kwenzela into banoko nami ndithi ndiba ready for ungena ke mhlawumbi on a tertiary level mfike noko sekubhetera ngoba ke enyanisweni abantu abaninzi basoloko bendiva ndithetha ngomama. And yeah, in most cases mama mntamkhulu makhulu. Yes. And abantu would ask ba awuthethi into kakhulu ngotata uputata you know utata ukhona si right sihlobene but unfortunately ekukhuleni he was not present because ke ngela xesha
ndikhula ngalo ndakhuliswa kwelicala lakulomama Okay. ndanamathela ngamandla Kakhulu kwelicala kwelicala emajwarheni Okay. kahle kahle utata mjawe Okay. so Okay. but ke akhondo ngela xesha ibindibanisa ncam namachawe because utata I think ndavele ngekho ready Okay. for ba ndibe khona Okay. and akafuna ke no admita yonke lonto leyo but ke lonto ayizange ndibambe ndakhula until kwaze ufikelela apha so ndikhula ke umculo ndiuthanda kakhulu because ndikhula kwifamily yomculo eza family bekuthiwa nasebusuku xa kuzawuthandaza ke kucula uba otsizulwini bengathi kwikwayara Yes. ukucula iculo lalo muntu ngalomini lalowo so ndikhula kwifamily njalo so ndingathi ubulelani ke ngumuntu onjalo umuntu onjalo apha ekukhuleni. So tell me, growing up, sikhula sinamaphupha esithi xa sikhula sithatha ezinye route. Most people bathi hayi growing up mina bendisithi ndifuna uba ngutishara. So ubike yena. Well mna ukhula kwami ngeke ndithi khona enye into ebendandifuna uba yiyo. Ngaphandle kokuba i-artist. Yes. Ndiphila amaphupha ami ngoku xa ndithetha inyani. Wow. Nokufuna ukuba ngumsasazi. Yes. I remember when I was growing up, I'd listen to Setos and then Pango one ikwayara. Yes. Mameli ikwayara, mameli Setos. Emveni koko ndiyoche bathroom, I'd take ibrush yami yamazinyo ke nami ndisasase makhaya Yeah. So nasemculeni ke I would watch choirs imizwilili ayingekabi imizwe esengunqambothi Yes, yakhumbula kusekho ama-cassette video. Yes. I would record choirs. I'd record abo Luciano Pavarotti, you know, or Joe's Carreras. I would record all those people because ndifuna uba imitator and I'll take time and watch them and imitate them. So nazange ndibawela uba ngutishara. Azange ndibawela uba iphupha lami yayileli lokucula but ngelishwa ke ngelixesha endikhula ngalo abantu were discouraging that. No akhonto lento ayinamali. And I think but ke ndinalanto ethi kobam ubomi. Iphupha alibonwa nguwe nami. Iphupha libonwa ndim okanye laziwa ndim because liphutshwe ndim. Yes. Nokutyeba kwalo nokubhitya kwalo nobubi balo laziwa ndim ndedwa. So there's no way wena ungafika uthi kumi iphupha lami alikho right because awulazi and awukhange ulibone. Kufana xa ungabelieve kulo andikwazi ukublame because akhange ulibone and awulazi laziwa ndim ndedwa. So that's why ndingabi nayo newari naxa ndishare izinto zami amaphupha ami ndithi hayi ndifuna ukuba into ethile ndifuna ukwenza into ethile abantu bakudiscourage okanye bathi hama abayazi uphupha entoni yabona le nto iphutshwe ndim ekugqibeleni. Now tell me ke ngoku aba choral music uva uthi ukutsaleke njani kuwe? Yes. There must be that one person othi hey ndifuna uba ngulo muntu apha ke ngoku kwi-choral. Ingaba mhlawumbi bekhona umuntu ke xa sebenjalo nothi yabona ke noba iphupha lami lithini but I want to belong to even more. Mhlawumbi khona umuntu enjalo. Kwi-choral music ndi-influence kakhulu ngumalume wami. Ewakuthiwa nguThamsanqa. Unfortunately sewasweleka nguThamsanqa Koyo. He conducted me ecaweni. Ndasuka ecaweni on conductor kwi-local choir. He was a conductor we-Cape College Teachers Choir. So ndikhuleke ndifuna ukufana naye. Ulume akhonto wayengayazi ngo-music. Ubeka i-tonic solfa apha ulume. He's brilliant man wayesazi yonke into ubeke as notes sithi thina ngamagqudu. Ubeke amagqudu ulume uyakwakwaza khona angayikwaziyo. You know, so I wanted to be like him. Naxa i-conductor ubona uba ndiyayithanda kwa i-approach yakhe in music. But also uSetos on this side lokusasaza. You know, uSetos uqala kwami umbona wayesuka up eBhayi eyowutsho portfolio record choir yethu. So when he was talking in front of us I was like no yanyanzeleka ndifuna le into and ndifuna ukuba njengalo tata. But as bandimana ndim-imitator ndimlinganisa njengoba isiqhuba but ndafumana intoba there's something more apha kum nayo nofika ndithathe apha kuye ndibheke phambili. So those two people ngabo kabantu endikhule ndilandela bona. Yes. Now the love for radio.
Yes. Iqale njani? Yes. Because we're talking about choral music Yeah, more, but yeah, now yeah. ukuzidibanisa. Yeah. Ukothusa. Ufika kwami eBhayi. Ndifike eBhayi ndahlala ngapha kwenye indawo kuthiwa Silver Town apha eZwide. Yes, Debon. Ebhek kwasesisonke. Yes. Hlala pha nomamam. Mamam was staying wayerenta enye flat pha. So sihlala pha kula flat. Ndim ngumamam plus nentwana encinci yasekhaya. Hey, ndahlala pha ndafunda. Yes. Qala kwami ukufunda apha eBhayi ndifunde MSc College Sense Communication and Customer Care. And then from there ndawutsho Russell Road College ndisenza i management assistant. But as bandifunda I noticed something apha endlini ba ay imali ityiwa ndim apha ikhulu. Ngoba ndiyafunda bheke down every day. Bheke down every day ne lunch and tea. Yes. Kole ntwana sekhaya incinci. Xaka kunzima ifsafunda kwese sikole apha eZwide kuthiwa kusemsengeni. Okay. Fumanisa uba kunzima ndaqamba no. You know what? Mandiyeke lento. Ndayiyeka lento ukufunda ndacela imali for ba ndiyofunda ezi-course security. Okay. Khona ndawo kuthiwa kuse-Ubuntu. Ndayibona ibuntu, yes. Course security imandi ke mos bethe iveki. Yeah. Ube no grade E. Bethe enye iveki. Yeah. Ube no grade grade C level. So ndabetha until grade C. Command right. Then I applied for SOB. Ndafumana i-certificate sam. Ndaqalisa ukusebenza ke ngoku as a security officer. I remember I was 18 at that time. Ndasebenza as a security officer. Ndisebenza but kwakho imanager yami apha yayithanda ukundijonga xa ndisebenza. Athi kuba ayikufanelanga lento and umncinci kodini. Yabo uthanda ntoni? Man uthanda ukusasaza. Sasaza security, you know, but ke shem as bandiqhuba zange anyana kholelwe naye baye wathi I man go uyofunda iHR nento nas like no. Then ndawutsho eGrahamstown. Xa ndise-Grahamstown ndihamba kwa-Pick n Pay, I remember. Akwa-Checkers, sorry. Checkers, yeah. Ndisawalka nomfo owaye-programs manager yase Radio Grahamstown. Okay. Enyanisweni ndandizichamela elinye lady mhlobam elalela apha phambi kwam. Wena ndiqomba ndiligqibile ndalichama ndithi yabona. So uyayilungisa nevoice. Yes, kaloku muthi place pha. Hey, our sisters naye ndaqomba ndimgqibile. Yathi ndisathi ndimgqibile yathi le chap ndicela undilinde ngapha kwethile. Ndithi but bra ndikwazi ukulinda. Yathi kaloku busy nalo. Yes, ndizawulibaseka nelidala. Yeah, ndizawulibaseka ngabo. Ndicela undilinde. Shem ndamlinda nyani ke ndamsalinda nosisi lo. So wena ngala xesha umazi ba lo mfo. Andimanomazi. Qoma umuntu otheni lo ufuna hayi nyani bafika kuma ndichazela into bayemandi ngubani kasibani. I'm a programs manager at Radio Grahamstown. I love your voice. Wow. Serious. Khawuze man uzokwenza i-voice test. Wow. Ndithi mna what? Hayibo. Yayikwalapho lo nto Ayazi nalona into voice test. Bawela lento apha ngaphakathi qolo bawela lento. Nyani vuya ngomso ndimfonele siyotshe Radio Grahamstown. That's how it started. Wanika i-script ngoku yangathi ndifunda indaba and I did it just phuma ngapha betha i-script ndasibetha ngapha wathi bangathi wenza i-show ndabetha nje kakuhle. Yabona? So then ndasasaza ke Radio Grahamstown uqala kwami ndaqala khona and then xa ndibuyele eBhayi wandazisa KQFM and then fika kwami KQFM hayi napha hayi la nto kuthiwa lihashe laliphala afika ndanqumla akhona engayenzanga party time news and then funwa yiKingfisher. Then I went kwa Kingfisher fika kwami Kingfisher ndenza ndasebenza kwa news nakwa marketing ndabe ndisenza ne-gospel show ekseni. Yabomba yayikhula into yami ne-radio ngaye namathela eradioweni. Ndathi ndisepha I went to Joburg andifike Joburg ndifunwe icompany ekuthiwa uKhamba Productions ndiyoba si-script writer semizwilili. Okay. Bhala iziscript zemizwilili ndisepha got a call from umhlobo mfuna uBuphumzile kamnci programs manager then wathi kuMquqo khawuza apha Fondini ufike ngomso hayi Braphum ndiseGauteng so andizokwazi wathi Fondini ndidinga ipresenter for this weekend
kungolwesithathu phakathi evekini phakathi evekini I think phaka Tuesday Wednesday yes ndithi hayibo braphum weekend le Fondini wenza ntoni apho thetha lahlobo wenza ntoni apho Fondini ndithi apha ndiyaphangela haloko ubani boss yakhe ngicela wathi uAli ndiyamazi ndizawufonela uAli ndimcelele uAli indoba wena kufuneke ulapha ngiyelo ubravu unjani na hayi nyani xa bafonelene ke ndabizwa iboss ba Fondini ngomso uphumzile ukubhukushela iflights ntontontontontonton thetha nophumzi nyani ndazawutsho eBhayi ndafika eBhayi lafike seyilungisene contract athi braphum uyabona ke la nto uyiphangelela pha ndiza kunika nansi nangaphezulu uthini ke hayi ndaqomba hayi ziyaduma and kusekhaya apha then ndasebenza emhlobo it was 2008 uqala kwami usebenza emhlobo remember ndifika no Stera ndifika no Monde Vakalisa nyaka oyi1 lowo ndifika no Sinbad sifika ngonyaka oyi1 sonke no Sinbad no Gwiba ngabane ndifike nabo ke ngonyaka 2008 ndaqhuba ke uzatsho ngoku Jwaga we've noticed ukuthi everything you touch turns into gold because talking about the choral music 3 consecutive years ubamba awards yenze kanjani lento hey mhlobam uyala nyani lento kuthiwa liphupha yes kufuneka uhlala ukholelwa kulanto otherwise ubomi bakho bungaphela esithubeni and you must believe in yourself you must believe kulento uThixo that has bestowed upon you because uThixo ninzi ayibekileyo kuwe and afuna ibe nguwe wedwa osebenza kuyo you know ufika kwami emhlobo i-listenership ye-choirs yayihamba ko 400,000 I think I spent about 2-3 years then we reached million. Wow. And I was like, hey, Thixo ithetha ntoni le hey no braphum one bizwa wathi Fondini wenza ntoni le that hey braphum nama ndiyazi you know and the way abantu were responding abantu were writing emails ku braphum kwakho email yayindichaza ndihleka khona ka ndithi hayi ke ufikile uMesiya wekho no ayikwazi bandimlo you know and kwafika nyani ixesha le awards i National Choral Music Awards first year ndangenela u best choral presenter ingu choral presenter ingu best choral radio program zombini ayo ufika phasa sithatha kakubigqithi wow yahamba noSethos nalapha yayimentor yami ke yanikelwe kuye pha the following year sangena same awards zombini dasithatha nyaka wesithathu same dasithatha and nyaka wesine kwathi ayima kazo present award kas and you know andiyazi nam anzothi yayisenzwa intoni I was just being myself and yayithanda choral ilapha in fact I love music wonke nje so bukwanidibanza no music undiphambanisa ingqondo and uvele kuphumele ezinye izinto endingazaziyo nami xa ndisasaza ndike ndiqobe xa ndiphinda ndimamela ibithethwa ndim nale okanye ibisenzwa ndim le into ufumanise ba hey and amaxesha amaninzi bendinga you know xa usenza into oyithandayo you don't even take time any for to prepare you just write up points just till but xa ufika pha iyaziphumela yonke into iyaziflow ayisipho nyani ilapha kuwe ngaphakathi uyiphiwe so ile ndithi oyiba masingoyika ukuphila amaphuphethu basingoyika ukuphila amaphuphethu sokola was awufuna ukuphila kwezinye indawo uzama kwezinye indawo yes wow you know kukendi pick up le bona nje and land is becoming popular more and more ngoku into yokuba emingcwabeni akusabekho umuntu ubizwayo ukuthi makazofuna ukubishwa ngoku I think ndike ndayo komnye ingcwabo indaba dalazo lizwe yeah malweni indaba ethi koma hey ubhike ulapha kulomncwabo
Ngoxa manje siya kweminye imingcwabo thina ufuna Yaqhuba le nto ikhona. uphike iyahamba le mingcwabo. Ngoba wena siba nje ekhaya ufunda athi bantakwethu. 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 Usishile bantakwethu. But you know, ngoku umncwabo ongenayo la audio ingathi kukunto eshotayo. Yes. Iqala njani lanto? Lanto ndanti nomhlobo wami apha owayene funeral parlor apha eWoma. Was a very good friend of mine. So sasizama ukukhulisa ibusiness yakhe. Sizama ukuza nezinto ezintsha. Then I said to him, you know, besinoke sizama into ba si record as obituary. Ukwenzela into ba uzothi qinga into yakho wedwa. Then we started ngomncwabo oqala, abantu responded very well, you know. Unfortunately ke la response was the obituary wayibona ulila kwabantu emncwabeni. Balila abantu bayafunda ikhala. Hey, samana siyenza ke esimane sifaka nendudumo nentsimbi ezikhalayo. You know, samana sifaka samalento. Yes. But ngokusafumana into ba into ethandwayo ngabantu and iyakhula, you know. And abantu ke were starting to call Bulelani nomncwabo. Hayi nami ndiqhubeke ndenze iz obituary. And I guess ke into ebangela yohluke mhlawumbi kwezinye obituary, it's because of mna ndiye ndizifake pha kulamncwa. Kama ndiye ndikubuze xa uza kum uzofuna obituary kwenzeke ntoni? Andibalisele umuntu andibalisele because I want to unxibe nawe ndinxibe yonke lanto ne pain yenu. You know, because at some point yenye indlela yokuthuthuzela. Yabona because enyanisweni abantu abaninzi thina singacimba ukufa kubulala umfi okanye kuvisa kabhlungu umfi ufa kumenza nix mosokufa ngakavanto yaka ukufa oyena muntu kumfrustrateayo umhlukumezayo ngumfelwa so ngeza obituary you try by all means ndoba omeleza umfelwa ndibane vese ndibanazo phazo zokumeleza, you know. So that's how it started. Ndisenzela nje umhlobo wami but yakhula ke kwanyanzeleka into ba nami ndiqhube ngondiyenze as a business. So seyinto endiphila ngayo. Yabona? No, wow, wenza umsebenzi omhle kakhulu. Now sithe sijongele gospel music. Hey. Ndiyabona ba une album ezimbini. Enkosi Jehova ngo2016. Wathi ngo2018 somandla. So zenze ziqhube njani njengomuntu osuka ku choral now ungena kwi gospel? Ngabe kukhona i-change ekhoyo xa umuntu ecula i-choral and then okanye music kuwa ku music? Music. And if uyajonga noyamamela kumamela si albums zami uzawuyiva ecula gospel but ikhona lanto a touch ye choral but ayindoyikisi lonto and yifihli noyifihli yabona because indimi inguwe la and that's how God afuna ndithethe ngayo nabantwana bakhe yabona because kukho lanto nje ingumahluko ephayana when iqhube kahle kakhulu yabona iwest album yami yokuqala ethi Inkosi Jehova angenanga kwi gospel because mendifuna imali, you know. Ngena gospel ndiphangela. Yes. And into yokucula igospel andayenza into yoba mandigige bendihlala mna ndingagigi ndibe busy kumsebenzi, you know. But the way abantu abayireceive ngayo ialbum, you know, it was amazing. And nam ndandibulela kuThixo ngezinto andenzele zona, you know. Umntana okhula nje pha esokole ngenatata thini but namhlanje abe unezinto anazo, you know. Ndinezinto zami nami ndiyakwazi kolatha ndithi phaya kukwam leya imoto yam naleya imoto yam njalo njalo. There I was just thanking God ngealbum. Ndaqhuba nala album and kwakho abantu nabo ebathatshayo ialbum because inengoma ezithile zahlukahlukeneyo ezikhoya kwialbum. But when the so ku second album, honestly speaking, izinto zazijikile ku second album. When you listen to second album, mostly you pain. Wow. You pain. Kwingoma ezithi ndiyakuthi ndakudinwa. Bekwingoma ezithe sona sihlobo uYesu, you know. I
I composed ingoma ezifana nothula moya wami. You know, I was in pain and in real pain. Things zajika completely. I lost so many things. Kakhulu ngela xesha. But I kept on writing music. You know, I kept on singing because yona ndibinphilisa. And I said to myself, le pain endiphetheyo ngoku nendiyivayo make ndiyikhuphele. Mhlawumbi khona nomnye umuntu osindwayo njengami. You know, I was surprised when ndifika kwi-psychologist. Because imeko yobuhlungu bam went up to imeko yoba mante. You know, lo mama ndifika pha xa ndifika ncume ndiqonda mama ndize kabuhlungu bona nje apha futhi wena uncume apha ncume athi kum, hey, I can't believe this. Mna, what do you mean? Uthi, you know, ndiphiliswa ngumusic wakho, but namhlanje kuwe uzofuna uncedo kum. Uthi andiyikholelwa ba andiyazi uThixo wenza njani. Uthi mna for ba namhlanje ndibe ndinamandla uzothetha nawe ngolhlobo, mna bekukubi kum ndaphiliswa ngumculo wakho. Wandikhumbuza ngengoma yami wathi ingoma yakhe lithula moya uJesu uzawuphendula. Uthi usingaya nasemotweni ngakudlalela ngengoma ngoku. So wena njengibulapha Bulelani kufuneka wazi into ba mna ndiphiliswe nguwe. Wow. Therefore ndinika chance nami ndiphilise wena. And I was like, yeah. So yeah, it's the second album yami ke. Yaba but nayo yaqhubha kahle shem. And yayi album ethingisayo kakhulu. Yeah, not talking about ukhuphela into lapho go into a song. Yeah. You recently released a song ethi inhlungu ubuhlungu obunje the COVID song. Yes. The COVID song. I call it the COVID song. Yeah, it's the COVID-19 prayer plus nale ethi usizo lunje. Usizo lunje, that's the song I was talking about in inhlungu. Those songs apha endleleni yami ngexesha ndiphangela ndisithini, I went to Fort Hare University to study theology. Yes. Ndabe ndipusha psychology as module. So xa ndibuya icawe ke yavuma into yokuba mandingene kwiqanaba lobufundisi. Ndathi ngelixesha ndingena, in fact that uvuma phake phakuthe ecaweni uyangena uthathwe as umuntu uzawuqhubela phambili nobufundisi, but there's 2 years ekhoyo ugcina ukuthwele ungulassentiate, meaning you are practicing for uba ngumfundisi. So kumbekulela xesha kanye bekula 2 years ngelixesha le COVID. Now kubhubhe abantu kwelibandla ndiligcinisiweyo. Kugula abantu ngelixesha le COVID. Ndixakane nento ndiqoma no. Ekuke kophuthwa nya. Ndimncinci for this thing. Ayikwazi lento uba yenzeka kum ngolhlobo. Kubekho abantu caba sizawungcwaba every weekend. Andikwazi ukwenza into zami but kumingcwabo. Yaqonda abantu bangcwaba baswelekile. I must go and visit aba bantu. Because nyi izindlu kukho iCovid. But soyikwa ke ngelapha. Ulindiwe. Umfundisi lindi wuphi. Uyabona calls yakha ndakoyo bani banjwe iCovid ba. And you have to go. You know? Then ndisiva kabuhlungu kakhulu ayi ngandisolo xa ndifike endlini ndilila ndiqoma thiz. Nami yanibamba iCovid. Then I wrote that song le COVID-19 prayer ndithandaza kuThixo. Ndithandazela isizwe sethu, ndithandazela abantu bakaThixo. And then nale ke ngoba eziphuma zilandela ethi usizo lunje, because ndanibona imeko ba no this thing is killing our people. This thing is destroying us. Those are beautiful songs. Ithulise necawa. You know, there was a time kuvalwa icawa. And I was like, no, this is too much. Zange sayibona lento. And asifuna ukuphila. Ihamba la ngoma ithi asifuna ukuphila kanje. Icho. Asifuna ukuphila kanje. Kubhlungu ukuphila kanje. Wow. And yazi into ongayenziyo PK. You are very gifted. Lena benzithi when introducer uligqude liqoqiweyo. You are well decorated. Before we can siyahlukana man. Okay. I'd like to ukusichazele kahle. Buko kwayixopha nguminister. MEC. Yeah. Wawongwa. Yeah. Tell us about that. Hey.
enkulu lanto yo enkulu lanto ngayena nami ngafuna ukuya manje bizwe ko MBC mbani mina hayi enkulu kid for him nale into ndaya pha mamphe majodina yes isenguye ngoko kwa sport recreation arts and culture kuthiwa ke ndiwongelwa into yokuba umsebenzi endiwenzileyo ukubonisa italent yase Eastern Cape ndibonakalise kulizwe lonke liphela yo ndalila kakhulu ndandisiva kabuhlungu ngoba yo umuntu akanomonde hey akuye ngokwane encourage abantu ndani ngafuna ukuthi ndiyihando yikuyapha ke but ke kumnyathetha lukhulu kakhulu and andifuna uqoka yena nto yandikhuthazayo yilento ndingathi anqandeki ndandizonqandeka nqanda zingwengwezi andizonqandeka hayi nazingwengwezi anazo yo zazigila kazona Jwakha manje masibulele kakhulu kuba nathi apha ya ndiyathemba ininzi nesicholeleyo apha usisifundiso uyinto uThixo izise kuba ukuthi sichole ngendlela uphile ngayo ubomi bakho siyambulela uThixo kakhulu ngesipho athe wakunika sona nawe wasigcina kakuhle babanye izipho xa beniko badlala ngazo kodwa wena usinakekele kakuhle bekunganqando zingwengwezi kuba nje unothi mhlawumbe sibuze kuba ngawapha amazwi anothi waphose kubabukeli pha amazwi enkuthazo I'm sure njengoba uhamba le journey zikhanga ungadibani nazo challenges kodwa as much as besingakanga sinqokole ngazo sigxile kakhulu kwizinto ezinhle eziyenze kakhulu you did come across challenges kodwa wakwazi ukuphumela so mhlawumbe ngawapha amazwi enkuthazo mhlawumbe nowaphosa ukukhuthaza umuntu out there nayo namaphupha njengabo ababukela amaphupha owaphilayo namhlanje you know ubom qala mhlobam bunezinto ezimnandi bunezinto ezimbi asikwazi uyibaleka lento but eyona danger about life is that life ngamaxesha amaninzi ufuna wenze lento wona uba wento bamawuyenze ufuna lonto bom bukuthalela kwikona ethile ngamaxesha amaninzi you know even so unesiphiwo but ubom buthatha sasiphiwo sakho usichalele kwenye ikona yabona uhambe uyosebenzisa sasiphiwo sakho kwenye ikona but the only thing mina enoyithetha ebantwini is that never allow ilizwe okanye isimo selizwe okanye isimo sobomi bakho uchinche indlela wena oyiyo always be yourself noba imeko ithini but don't lose yourself ubuwena yona ndibalekile into ba mawuhlale unguwena noba ukweyiphi imeko but phuma isenguwe suba ingqeleha yemeko that's very powerful you know ngikhumbuza amazwi ekwathethwa ngumyunivesithi uzabe ubhizi imitate abanye abantu usivimba ubuwena sivimba wena ngoba uThixo uzise wena to experience ubuwena exactly xa uzaba busy wena usenza okanye imitate omnyumbu yasivimba thina to experience ubuwena that is a very powerful message ndakabhike siyabulela man kakhulu baphulaphuli siyabulela kakhulu ngokuthi nisimamele uBK apha I'm sure zininzi kakhulu izinto enizawuthi nichole kuye ngakumbi kwijourney yakhe yokukhula nabanye abafuna ukuba pha kwizitibili abafuna base radioweni ingaba yenye into mhlawumbe ingabe izitibili kodwa bafumana bafumana ukukhuthazeka kakhulu ukuthi abe life izinto azisoloko zihamba ngalendlela ufuna zihambe ngayo kodwa ngexesha elifaneleke neli right uzaba yilento ufuna uba yiyo ngexesha uThixo alibeke uba belilo for wena Nkosi kakhulu baphulelo sabulela ningalibali ukusilandela ku YouTube Kunjani Podcast, Facebook Kunjani Podcast, ku Insta Kunjani Podcast. Nkosi kakhulu okagqugqugqu uduka lamahlathi waha usithonga isithathu. I'm in my business. Yeah. This jelly mal yam lempilo ain't easy. Yeah. I'm in my business I've been satini. Sure. Then I'm no Kenneth since I'm bini. Yeah. I've been satini. Sure. Yeah. To bed is game in the club it I love bed. Sure. Mixing that leak sekona master. Yeah. The way kokota ngakhona ngumbuzo umpe. Come.
Ngizabe ngisathini, i-vibe kanti ngene clubini.